Ekaunti ya Nyamira, omo MCA korwa ase ewodi ya Gesima ime ya Kitutu Masaba ase ekaunti eyio ya Nyamira Mokaya Maroko nigo bono anyarire gakoera aria agochia goikerana anene ase obochori obonene bore bosio ane ase anyarire gakoboria abanasiasa gokora siasa chiabo ase enchera y'omorembe kagokwana nigo anyarire kagotea buna mbachi korigereria ase oboime enchera obochori bogochia gokorekana na gotea buna ere buna omo MCA Nigo agendererete koboria baria bagendererete komerera amate ekerogo ekio, koeneki buna ngokora bare siasa chiabo ase enchera y'omorembe. Chingaki echio nigo aboria abasae gotancha gotumekwa nabanasiasa ase okoreta chiburaburu na gotorana emesangererekano y'abanasiasa bande ekero bagendererete koona chisiera chiabo na kwearigania bosio obochori obonene bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga bw'echilifu bibere na emerongo ebere nebere. Bono abande tokoboria chikura nabarabwo. Tiga ngo togende ng'ora, onde tarama onde, onde tachekia onde, na ebinto binde bitigarete buna bono, ogochia goaka chikura. Tiga ngo ekero epasari egochia gocha, tiga ngo tochore omorai, oyo omanyete ng'a abanto bakomochora, nabo babwenerete komochora naende abae epasari. Tiga abanto batige koreta abanto korwa isiko, ng'a abanto okoreta korwa isiko bache gogoakera chikura. Inki ogotigera aba bare iga iga, nabwo obwenerete koo gotebia bagoakere chikura, igo bono otagete ochie koira epasari, ya abanto aba ba ba ochie koa baria ba isiko. Igo oyo omanyete ng'a nakorete egento ekio, tiga amanye ng'a egento ekio nkemanyekanete ng'a no abanto mbarusie korwa isiko ng'a bache goaka chikura igaa. Ng'a omonto okorusia korwa isiko, oyo tari momenyi iga iga, abwo na abanto otagete gochia gosokeria chibesa chia abanto ba geswa.